Setiap kali mau liburan di Jakarta, jalanan itu pasti macet gila-gilaan. Apalagi yang mau keluar kota. Dari Jakarta ke Bandung yang normalnya 3 jam, bisa ditempuh dalam waktu 10 menit. Ah, salah. 10 jam, bayangkan. Semua arah tol menuju keluar kota, bahkan non-tol, itu langsung dalam kondisi penuh oleh kendaraan. Sehingga buat orang Jakarta kalau mau liburan, kemana ya? Salah satu alternatifnya adalah staycation. Ngomongin soal staycation, inilah saatnya staycation. Jadi, selamat datang di Jakarta. Dan salah satu yang bisa kita lakukan kalau staycation adalah menikmati ketenangan kota Jakarta. Bisa juga jalan menelusuri jalan protokol, cukup nyaman. Dan yang paling penting kalau capek, bisa duduk nih di bangkunya Pak Jokowi. Tahun 2013, Pak Jokowi sebagai Gubernur DKI Jakarta waktu itu membuat banyak sekali bangku di sepanjang jalan Jenderal Sudirman dan juga MH Tamrin sampai ke Monas. Sini, santai. Sayang, sini sayang. Apalagi kalau ditemenin anak. Itu Bundaran HI. Itu Kempinski. Nah, kemana ya enaknya kita staycation ya? Ya nggak jauh-jauh tapi bisa santai. Check-in aja, check-in. Lumayan nih check-in. Yuk, check-in di mana ya? Ah, ada hotel tuh. Kita check-in di hotel aja. Udah lama nggak ajak anak gadis check-in. Anak gadis saya. Nih, yuk cantik. Aduh, kita check-in yuk. Santai sehari, nggak perlu jauh-jauh keluar kota, kena macet, pusing mikirin gimana caranya mengatur bensin supaya irit di tengah kemacetan yang benar-benar menggila. Cukup santai lah di tengah-tengah kota, nama juga staycation. Mau berenang? Bisa. Lihat pemandangan hijau dari ketinggian seperti gini, masih hijau kok Jakarta. Mau berendam? Boleh aja. Pokoknya bersama keluarga, nyaman deh. Jakarta kalau lagi panas itu bisa sampai 36-37 derajat Celcius. Saatnya dalam staycation ini kita mendinginkan badan. Berenang. Come on children. Berenang. Namanya di mana? Di atas. Jadi salah satu solusinya kalau mau liburan tapi nggak mau keluar kota atau keluar negeri kena macet biaya mahal, ya udah staycation, liburan di dalam kota bisa santai. Pokoknya Jakarta, I love you deh. Nah.